Merhaba sayılı dostlar, Can Yürek'ten selamlayımız. Bir zamanda yanı proyekt ve hepinizge hoş geldiniz aytamız. Bizler beraberlikte güzel vaktimizni keçirip, sizlerge gayet hoş ve keyifli duygularını bağışlamağa tırışacakmız. Ve bugün bizlerle beraberlikte, menimce gayet meraklı musafirler. Birinciden olar aile, endi Koranta. Ve ikinciden elbette men eminim hepimizge belli insanlar. Asan ve Emine Usinovlar. Emine bağışlar. Sağ olunuz. Asan galiba sizge de. Sağ olunuz Edan ağa. Ve men bilesine soramastayım. Mına birinciden Айдар sizge telefon açkanda, davet etkende, aytkandır, çağırganda bu Leyhaga nasıl fikirler peyda oldu? Ne düşündünüz? Айдар сақалы деп сондым. Йоқ, мен біледім. Нас айтам, ничего не получится, біледім. Ага. Сон бахаем бір аптадан кейін де телефон ача. Сон кейін де кейін де айды олса олсын. Напайым. Келер. Бахар, не олажақ. Олды. Олды, неңесе. Озайды. Неңесе. Хайрланыз. Заман қалай келсін. Мен білесіне сұрамастыйым. Әлбетте, айры-айры сізіні пек яқшы бірелер. Амына насыл олды? Сіз бірабер, мен білем, чоқ еллар кавайында бірабер іштірак еттіңіз. Анда, мұнда елларыңыз бірабірлікте чоқ кетшті. Ама насыл олды? Іште, өле фікірге келдіңіз. Қоранта тізмек. Асан бір күн ұянды қана барып, Еминеге білемейім деп, насыл олды Асан? Я да Эмине бірш башлы. 9 ел деп амында юрдік. Да, біз достлар. Мен дост жойдым. Аға қардашкі бі? Дост еді, дост жойдым. Достыны жойды, е. Язық, апайын таптым, достыны жойдым. Біршілер чырт етті, е, Асан, насыл олды? Йо, бахам брозу кезе, мен да брозым кезе. Нас, я боп... Сорадым судақлы деді. Все, мана етер. Қомшы көйден. Бақша біше керек ме? Қомшы көйден, қорантасы да бізе. О, 9 ел еурді. О, мана келін арарады. Тапмады. Екі дәне келін таптым. Үншін тапмады. Мен разы олмадым, да. Белкім. Белкім оле вариантлар еді, үншін. Енді қоранта тыздыңыз, ве әлбетті әрбір Қырым татар қорантасында менің же бар ақа ішлері, бар апа ішлері. Сізде өлешілер бар мұ? Йо. Йо, белкімде өлен айры-айры бар. Да, бір кере сораңыз. Қорантаңызда ақа ішлері, апа ішлері бар мұ? Бар. Девам. Йо, керчек айтсам, мен дайын бір-бірімізге ярдым етеміз, чүнке қорантада мен белесем әрше өлен. Ешінде. Берабер башлана, ешінде бе барса. Бафетер. Әлбетте, әнде бала доғанда әрше өлен берабер япамыз, балай бақамыз. Менің вақтым олмаса, Асан әрдайым на подстраховке насал айталар. Егер Асанға бір шелер керек болса... Бұ YouTube? YouTube доғыр ма? YouTube. Кодны мен юан. Тек кодны юасы. Баланың кодны. А, баланың кодны. Тоқтаныз. Аллаға шүкір. Йо-йо-йо. Перезапиши, может? Йоқ, керек. Не конституция, нельзя. Йоқ, я бұз аңладық баланың кодны олған басы. Я, мисалы үшін мұна ашын әмене пішіредір, әлбет? Әлбет, мен білмейм пішіме. Мен тек әт қабырмая білейм үште. Асан, мен амын... И сорама білейм. Йо, біле, ауа... Не сұрауыз? Макарон. Тасауыр етек, мұна бүтін өмір бойынша бүкінден башлап, тек бір емекіні ашамаға мүмкін, әмене пішірген емекіні. Насыл емекіні сайлар едім сен? Әр күн. Олі әмене пішірген, ән лезетлі емек бар ма? Қаронқасы. Келчектен айтсам, әр емеклер гүзел, незетлі. Тегер мақтай ма, пай ма? Бір емек. Бір емекні сәлемая мәжбір олсам, мерджімек. Мерджімек шорбасы. Шорбасы, шорбасы деген шорбасы. Я тез-тез бір шип шырмек керек олғанда? Макарон. Макарон. Онда ұзым білейм. Әркезде олғаны күбі екен. Йо, әршені гүзел япай. Манты. Мерджімек, да, севімлі ашылардан
мен сөйлеймін, сен санасы Мараш олсын бүгін. Қатырладым. Лагман олсын, лагман олсын. Енді сіз екіңіз де ижади қорантадан, білеміз. Екіңіз де, ве, мисал үшін мына бір ши япқанда, евде, юргенде, білмейм, чамашыр юғанда, яда ашып шыргенде, бұрныңыз түбіне, насыл бірде бір ер бар мыс, Евген еріңіз, дайма ерлап, мына мен ақылында биталарымыз қарап алып, бір ши ерлап-ерлап япайдылер. Сізде өлі әдет бар мы? Мен соң кесеферінде тек... Бағыңыз бар бір эксклюзив, айнене дегілді. Менім апайым бестік әрекен. Балама турку яза, оле, қысқадан, қысқадан, ерларсың. Йоқ! Тек балаға ерлай. Шынды бұтын сырларымызды чықарыр. Йоқ, ну, вар, туркілер вар. Ма, сам, бір ши яптанда бұрын түбінде бір ши. Найна, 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 найна. Мен ярамай туркілерін ерлайым. Бұнда айтсам, сон, яза жақлар мана, ай, туркіларда алып барыз. Ве білесі, біз топландық, ве әйсас фікір бөлешті сержілерімізге, мұсафырлерімізні башқа белкі баз вақтылары белі олмаған тарафтан таныш етмеге. Ве әлбетті, Асан әркез біле тойларыны алып бара, енді көвенді чоқ илдан белі іштірак еті, көрімлі үйгіт. Ама біз тұрыштық, шты оның белі олмаған бір тарафны ачмаға, ве мұна ұсталарымыз риджайты, Асанны бүгін қысымет осы аккордеонда чалдыражақыз. Чалам әвде әне? Чоқтан чалмады, ама тойда чалды. Тойда? А, сізім тойыңызды. Мана бақшыш оларақы. Либертанға езгерлеп. Мана бағышлады тойда. Еді, бұл такой. Бүгін де Асан чалажақ қысымет осы. Енді біз... Аккордеон қысымет, ама өлен білесіз бі, құлан мәйі қатар. Тозлы енді. Тозланды. Айды, қысымет осы Ахмет өгірен. Ама бүгін біз, демек, Асанны мұтлаққа чалдыражақмыз, әлбетті. Башқа ел ел бізде. Аңлағаныма көре, қалайлы қазан бізде олажақ. Бұйыр. Мен өле айтарым, чоқ аваларыны білем, түркілеріні, ама ән севім біле. Ән севім біле? Чоқ білем түркілерін, чоқ. Ән севім біле, қалайлы қазан. Ве бірдәне белі түркім. Менімде... Бісміллә. Бісміллә, вай. Бір дуа қойды. Білсем әді... Келмез әдім. Йоқ, шақайтым. Менден башла жақ. Мен білу. Я ерла жақ кем? Сен. Бір мене. Балабан бір подстава. Пошла? Пошла. Алемчек, алем. Набис, набис олды. Пара берсе, ярамай ойнай. Стимулятор. Я ФД паралар
кімде тұра, кім сақлады әпіс бар? Кассир кім, бухгалтер? А бізде өлен общий бюджет. Да, РНКБ бізде бюджет. Асан, сен біледің әмен ебе 5000 олғаны? Олжыма берді. Япшыр деп, ә, мен жалған. Мұна шымды ойын. Мен беледім пара версе, мен гүзелші алажам. Әркез бейлесін бізде мұнашты. Уледе я. Ахчивар, ахчивар. Енді жазаджақлар бар, оларда 5000 бар карантинде. Ама касса демек бірлікте, бір жерде тұрады. Істеген адам барып ала, е? Е. Яхшы екен. Бірде, бірде касса. Бір касса. Уми. Енді білесің, мына әлбетте терледі. Біраз DJ мәселелері көтерем. Мына жер дегенде емене. Бірінші сіз үшін нағме бірінші жерде, яда сөзлер. Неге зияды жәмиет берес? Олен бір білмейм, сечіп алмақ ағыр, чүнке әмде нағме, әмде сөзлер, олар бір білмейм, бір севиеде белкімде. Чүнке сөзлеріні адам аңламаса, оларыны сейіржілерге яқшы етіріп, аңлатып, ерламаса, мен білесем, туркының да манасы жойылыр. Әмде нағмесінді доғыры ерламаса, о да бір, білмейін, нағмесі жойылыр. Мұнда екі тарафтан да менің үшін бұл бір басамақтай. Екі де өлен. Балар, егер мисал үшін керіңіз, бұл бір фельсефи суал белгі де, мисал үшін сізде өле имкан олсайды, мұна дүния бойынша, білмейім, шымды о адам яшай ма, я да яшамай ма, фарқы ең. Сізде өле имкан олсайды, бір адам мен Қорышып, бір саат лаф етмеге, мұна дүния тарихында алса, кімнен лаф етмеге істер едіңіз? Мен бәлкімде келеджекке түшме істер едім. Ве бақмая, бізім келеджегіміз, бізім халқымызның несілі не олыр, не вазиетте олачақ. Чүнке біз оқадар Бұ ақында түшінеміз, оқадар шейлер япамыз, бізім балаларымыз доғыры елда олсынлар, мәдениетіні, тарихыны, әршейіні білсінлер, ана тілінізіні білсінлер. Әмде мана пек мерақлы олар еді, бәлкімде бізім келеджек несілімізден, бізден мұна қалған кім олса да олар нен көрішмек, сорамақ, нас ол, не олды, не вазетті қалқын. Асан, я сенде бар ма өлеп? Белін сан? Белі. Мана белі. Де, әпімізге белгі тек сана білмейін. Қиын суал. Бұл сана халали қазан деген. Дүния тарихын алай. Йо, халали қазан да еңгіл ава деген, ама. Вариант чоқ. Бір инсану сайлама керек. Мен... Әне, саз қартанам мен. Қартанам мен көрішмек істердім. Қартанамыз не? О, мана балықта чоқ ерлар еді. Севімлі турку балықчы еді. Оның да, менің да. Белкім он ден. Кене оның ерлағаны ештімек үшін? Әбе, мана етер. Әлбетте, бізді Бүлейханы түшінгенде, әште бұл адетіні ғайрыдан тікілемеге, қоранталарда, білмем, инсанлар ерласын, ұтанмасынлар, бұны көз өгіне алдық біріншіден. Ве енді мұна, әште, Әмине артист Асан Алварыжы. Мисал үшін, әште, өле олды, сіз олмадыңыз. Ве башқа бір зенатыны сечмеге имкан олсайды, насыл түшінесіз? Кім олыр едіңіз? Мен айт. Бірінші мен айтайам. Дұшынмейм, футболист. Асан футболист олыр? Е. Білмейм, менің үшін ағыр суал, чүнке әр дайым мен тек музыканен ұғрашайдым, ама керчек айтсам, 10-11 сыныпымда пікір бар еді, экономист олмақты. Білмейм не үшін. Не получилось. Керчектен айтсам, бұл сыныпымыз анда азырлана еді. Внешне экономика деген бір факультеті бар еді. Ве мен бәлкімде оларыны дінлеп, өлен бір неге де түштім. Сон бабам отырды яныма деді, мене. Сен чалғы жия, 5 бин берсен, насын экономист?
Асан демек футболну пексе. Тасаур этеби Асан боле. Бир мейданда турасың, гимн яңгырай берсен. Йок, тек пара меселери да нага. Ридван ага, шынды не олса, мына катнай тренировкалар, а, Юрий? Автодай кере уч кере, Юрий. Мне де олса. Пайдасы бар мы мене? Я кормисыз. Яныштан алдым. Яны. Энди эски неге костюмлерге башланыш. А бабам отурда айтты, мине сага Умирахло олажак аслында. Биз сага жардым этерик, белким да кирерсин о факультетке, эрши яхшы олур, ама бир эки жыл кечер, сен айтырсын, мага бу Умирахло дегил, сон не олажак. Кит анда не севесин, не ичинде бар, не билмейм. Ақылында біз бір қач ел 15-16 ел кечкендір Киевке барған едік. Емене о заман яш қыз шық, Киевте қырын татар күнде... Ридван аға камерадан кетеді. Емене микрофон екі. Еменені саба ерте саат 6-да бізні тұрғызайдылер, біз чеш түрлі ерлерге барып, емене әр ерде ерлар еді. Әркезің концерті бар еді оперный, да? Оперный театрінде. Бізде... Юргенедых энди чешт музейлер болсун. Китапханы музейлери эрчейди. Биз эң чоң концертлер биз. Белли инсанлар юхлайдылар элбет. Энди жаштар кезедилер. О, бет, эмине кезеди эр жерде йырлап. Ше балыктан белли олган эди энди. Мен билесем энди башка бир шей сечмей. Асан сенде бар мына эмине йырлаган эң севимли йырын? Бар. Эки дане ир. Биринчи онун ири. Манелер бар, манелер. Эр вакыт арабада чала. Сары келин бар. Вейлях, рейлях, онда чок ир бар. Ама эн севимли белким манелер. Чунки онун бек чоң дийнейт. Я эмине ырлаган севмеген бир турку бар мы? Кайсы туркуну бегендисин? Папито. Мен онун сөзлерин ярамай ырлайм. Манасын аңламайм. Онда тек гана сленг эле бир бар. Чалышмак керек да. Велбете сиз акцент жок, акценти жок. Велбете сиз тойларда жок кезесиз. Мына биздин тойларыбыз айталар адетлерибизди сактап келди. Бизлер тойларга бинаймышты, өз мединиятыбызды, музыкабызды сакладык. Заманыви тойларда сиздин фикириңизче алар насыл деген, нени деңиштирмеге истер эдиңиз? Саат качта адамдар? Олдар саатына башланмага керек. Бу билмейм, эркес айта, о адет, 6-ға чакырсалар 7-ге келелер. Жок, о адет дегил. О адет дегил. О эсалет жапыла. Биз да тоя кеткенде, адамдар бир келмейжеклер, ама тырышамыз, ама сиз билесиз да, апайнен жашасаң, олештек. Кеч. Мен билесем апайлардан эрчекет. Эмине кабатыл демек. Эмине дегил. Эп апайлар. Сыгыр келсе, сыгырдын кабатлары жок. Жок, мен билесем эр бир инсан фикирде болсо, мына 6-ға чакырдылар. Урмет эле той сайыплери, мына кел, саат 6-ға. Бу адет дегил. Мен не дейиштирдим? Билмейм. Ну, музыкай дегенем. Адетлерімізді бегенем. Не бегенмейм? Деңіштірмен ши йок. Йо, белким де вар. Ама шынде айтсам... Жанлар, айта бер. Ағыртайм. Бекім көрмезлер. Найдер мұнда отырар. Жанлар, май істемеді. Йо, бұле бір фундаментлі шей йок. Белким де тегеран адетке бағлы да чок олса, да гүзел олажак. Ама, амасы да бар. Амасы бар, да. Сумарышлар. Белким башлана сумарышлардан, тилден. Баба кетірсе оғлыны сумарыште башқа олса, сон бақасын оғлыма. Оле айтмай, оғлыма татаржа айтмай. Қой. Ште... Өзіміз мединиятымызға яқын жалмақ керекміз, доғыр мұ? Дұйы. Мен
Да. Енді бір умими, бір не жүрек шығармасын. Мен жоқ ұзынша чөзіп лафет. Ал бары жылар өле. Ютубта. Сатаған. Айтлар вақтыны чөз. Я келін киевта келмеді, оның үшін лафет. Не енді мына соңында бір дабыр жидди мәселе, мына әркез айта, шында вазет аңлаймыз, насыл заманда яшаймыз. Мына бізде де бір заманда адлы бір проект. Ve bu zamanda sizin fikrinizce şimdi bizimki zamanda halkımız o günde en turgan mühim mesele nasıl? Biz nege endi halk olarak, millet olarak nege ziyadece dikkat ayırmağa gerekmiz? Ciddi bir soru. Menimce en birinci bu bilgi tarafı. Elbette. Çünkü her bir insanı da halkı tek değil, endi insanı da bilgi taraftan ona baksan sen anlaysın bu adam aytkan sözleri gerçekten de manalı, gerçekten de aytkan sözlerini bile nedir, ne istey bu yaşayışta. Hem de bilgi taraftan, medeniyet taraftan bizim halkımız eğer inkişaflı olsa menimce hem de geleceğimiz güzel olacak. Әнді халқымызды бірлікте әм ақылы олачақ. Бұ ән әсасы менімдес. Чүнке ақылы олмасақ, әр шей білмейм, жөйілір менімдес. Көтлері еңп үйрәдеміз. Ә, чүнке біз мұна асаннан да чоқ лафетеміз. Не үшін өлен ола, не үшін бір вазиетті, бір халқымыз өлен вазиетті. Чүнке Elbette çoklaşmak gerek, evet halkımız çoklaşsın ama bilgisiz ne olur? Eğer biz balamızga bilgi vermesek, mektepke, üniversitetke, da bilmeyim, da çok neler olsa, biz onun çalışmasak, laf etmesek, bilmeyim, nasıl da, мировоззрение, кругозор, bütün обучение vermesek, menin cesine... Asan bir şey koşar mı? Қошарым, белкімде бір крамольный шейін айтарым, ама әміне де қошылам, орнек керек, орнек. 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 Яш, біз орнек олайық. Орнек олайық, әлбет. Ама күзел орнек олмақ керек. Чүнке орнек чеші түрлі бар. Одыр-бұдыр орнекер. Чоқсы, біз әнде асан енді чоқ лаф етеміз. Ой, машинада башлаймыз. Сорлашасы. Маште өлен сөбетлешеміз. Қалғы етес кімерді? Кебет. Машалла, мұра тіқи қоранта бұл. Кім көт еважақ бауын бұл. Онсыз олма. Әнде лаф еткенде, білмейм, өлен түшінеміз, Орнек чоқ, ама бізім мұна аналарымыз, бабаларымыз әлбетті неден оғрашайды? Бізні қырымға кетірмек, бізге білгі вермек, білмейм, әв құрмақ, оның үшін бізді оларынан орнек аламыз. Ама біз да, үксек севелерге керекміз кетмейі. Оның үшін бізім баларымыз да сон, да, үксек севелерге кетшеджек, менімде сөйле. Пек үзел, менімде шымды бізім енді программамызның соңында Әміне де бір орнек ола білір, бізім енді ернен оғырашқан инсанларға ве әлбетте біз бұл инсанларын дәвет етіп, мұтлаққа әмінеден бір ерні діңілемеге істердік ве заман тақымынен бера-берлікте Гүзел Дүлбер бір бақшыш. Әміне қаным, бұйырыңыз. Dile de
Çok sağ ol Emine, büyükten büyük teşekkürler. İşte ve elbette fırsatın faydalanıp ben bunda olgan bir insanlar adından sizge sağ olmasa aytmağa isteyim. Ve belki bardır öyle sözler, belki aytacak sözleriniz bardır bizim seyircilerimizge. Bizim seyircilerimizge elbette isteridim çok çok muvaffakiyetler dilemege. Хоронталарда бол берекет олсын, милетимиз чохлашсын, билгили, мединиетли олсын. Ве иншалла бизим милетимизни бутун дунияга билсинлер, танысынлар. Ве биз милет оларак бир орнек олмасыны пек истейм. Сага олмыз. Мен де бир эки сөз кошайм. Эбет. Заман! Машалла! Яшасын заман! Ютуб капыңызны ачтыңыз. Энди ишиңиз колай келсин, уяларыңыз ачык олсун. Kırımda tarca laf ediniz, ana babanı dinleyiniz. Elbette ve bizler bu kapılarını açmaya yardım etken insanlarga çok çok sağ olun saytmağa isteyimiz. Bizim videograflarga, ustalarımızga ve siz için ayrı bir bakşış da var. Mına Girey Bey'den Çuda Pekir sizge bahtlı, çaslı ömürler, endi adet boyunca tortlar bakşış olacak. Evge vargan son beraber keser. Her bir akşam tortnen Bitti? Elbette. Tortnen degil, Koran'ın bağışlarsın. Ve bu sizge bağışış Emine sana verir, asan aşağı bitirir. Sağ olun. O biz de bilesiniz. Seve. Bir parça Ayseresli olganda, bu tortunu men aşacağım. Bu kesekini. İşte balalar çok sağ olunuz. Men ise sonunda aytmağa ister edim, sayı dostlar. Daima korantalarınızda ana tili yangırasın. Bizim yırlarımızını... Türkülerimizni icra etmeye utanmanız Kırım Tatar muhiti olsun her bir Kırım Tatar korantasında. Ve teşekkürler ustalarımızga zaman çalgı takımı sizler için. Красава ты!